بالله من الشيطان الرجيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفروا بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله وبهداه مقتدي. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgd fãa gilli bee ne Wẽnnaam sẽn yaa bõn-naandsã naanda, sẽn yaa bõn-naandsã gʋʋnda. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngre, d kota Wẽnnaam kãnegde, d kota Wẽnnaam koasengo dĩinã pʋga. Wẽnnaam sẽn kãneg ne nina, yẽ soab la kãnegda Wẽnna kãnnedo. Wẽnd sẽn menes ne nina me, yẽ soab la menemda wẽnna zãagd ne menengo. Yẽnda loogd poore d maanda kaset n tabende ned sũyã la d zelma soab ka be sẽn tũud ne hakɩɩk n telg ka be dalla Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla a yembde lagm n taad ka be na pa tar paga, pa tar biiga, a pa tar nond sõn taaga, a pa tar gees n taage. Yẽnda loogd poore le maanda kaseto tɩ d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yemma, a leb n yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma. D kot Wẽnnaam tõna pʋʋsa n telga a ne a zak rãmba la a sahaabse la a ned wa neda sẽn na n pʋgb ne manegde hal n na n tʋg n tõke dĩinã rodb daare. F fãa gil loogr poore d pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem n kot telgde la yolsgo la albarka kõ taaba wẽnna telgdo, wẽnna yolsdo, wẽnna maaned fãa gilla barka. Elle woto le yaa Wẽnnaam segl sõngo soab nin sẽn lomse la kõd rũndã zaabda sẽn yaa tẽne sẽn zemsde ne rabi el ahar a rasem 17. Nabiyaamã hijira yʋʋm 294. Sẽn zemsd ne novembre a rasem 11 yʋʋm 2000. La yʋʋm 63 yʋʋmde el yaa woto ne daar zaabde la Wẽnnaam le maan segl sõng n kõdo le paam taaba Masjid Mohamad ibn Saleh ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala wa gafara lah na n le sõs ne taaba ne Wẽnnaam gaf wagl la sẽn yaa alqur'ana tafsɩɩre tɩ d bõosd Wẽnnaam t'a yelgd a ned n baa n kõdo la d bõosd Wẽnnaam t'a yelgd wã yã n kõdo la d bõosd Wẽnnaam t'a paasd segl sõngo la d bõosd Wẽnnaam t'a paasd barka la a paasd kãnegde la a paasd tabnego Wẽnnaam so-tedgã zugu. A relle d sõsga ket n yagame ne surat al-An'am rab yopoe ne d sõsa ne taaba tʋg n yals ayar 23 n yikd rũndã ayar 43 n na n leb n kẽngẽ Wẽnnaam sẽn yol sẽn kõdo sẽn yɩ sẽn wala sʋʋr kãngã pʋga tɩ d bõosd Wẽnnaam segl sõngo a pʋgẽ. Relle raba pay nin-karengã d pʋʋga ne qissa annabi Ibrahim a ne Namrut takan-taar nina sẽn zĩnde b yiibã ne taaba tẽng n soka leb n pʋʋge ne annabi Ibrahim menga ne a buuda sẽn yaa Baabil rãmba takan-taar nina sẽn zĩnde b ne taaba tẽng n soka la takan-taarã sẽn wa n tʋg n baas ning nina Wẽnnaam kao boodo n kõ annabi Ibrahim bʋʋm tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Neb ninsã n kõ sɩda ne Wẽnnaamã la b pa gẽdge b sɩd kɩsengã ne Wẽnnaamã ne lagm n taada bãmba rãmbã n tar basem yam sẽn pidi bãmb dãmb me leb n yaa kãnegdba Wẽnnaam nengẽ alkiyaoom daare. El yaa annabi Ibrahim la neb ninsã sẽn kõ sɩda ne annabi Ibrahim la Wẽnnaam kõ bʋʋm bãmb n bee basem yam zugu bãmb n leb n be kãnegd zugu. Bõ yẽ poorẽ mosã la Wẽnnaam yeele yaa wa tilka hujjatuna sẽn tog tɩ looga ad yaa tõnd Wẽnnaam dalil dãmba yaa tõnd Wẽnnaam dalil dãmba atainaha Ibrahim tõnd sẽn dɩk n kõ annabi Ibrahim tɩ annabi Ibrahim tar lella n maan dalila a zãma wã zugu n wilba. Relle Imam Mujahid la zĩng sẽn ka Mujahid n yaa tafsɩɩda bãngdba wilgame tɩ dalila sẽn kʋd ka wa tilka hujjatuna dalila yaa bõe la be tɩ yaa Wẽnnaam koɛɛg sẽn yeele wa kayfa akhafu ma ashraktum bihi wala tahafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazil bihi sultana fa ayu lfariqayn ahaqu bilamni in kuntum ta'lamun alladhina amanu walam yalbithu imanahum bidhulmin ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Rel Wẽnnaam sɩdga alla kaane annabi Ibrahim leb yaa annabi Ibrahim me yaasa la Wẽnnaam bʋ n kõ sɩda tɩ bãmb n be kãnegd zugu bãmb m leb n be basem yam zugu bãmb me la kãnegd Wẽnnaam nengẽ alkiyaoom daare. Rel dalila la woto wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim Wẽnnaam yetɩ wãna ala qaumi a zãma wã zugu a zãma wã zugu tɩ annabi Ibrahim yẽ n wilba dalil dãmb wa yẽngẽ la fa sẽn wa yẽngẽ tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna narfa'u darajatin a tõnd Wẽnnaam zẽkdame yaa daraja rãmba bãngr pʋgẽ la fasẽng pʋgẽ man nasha ne nina tõnd Wẽnnaam sẽn date. Rel darajat kaane ay maratib fi l-ilm wal-fahm yaa kategoori rãmba bãngd pʋgẽ la fasẽng pʋgẽ tõnd Wẽnnaam zẽkdame bãngd pʋgẽ la fasẽng pʋgẽ man nasha. Ne nina tõnd Wẽnnaam sẽn date wã n ket Annabi Ibrahim yaa Wẽnd ne zẽka yemsã zugu ne bõe sababo bãng nin Wẽnnaam sẽn kõ wa la façon nina Wẽnnaam sẽn maan wãna Wẽnnaam sẽn kõ wã ba de bãngd yaa bõe bãngd yaa zẽkre bãngre a yaa zẽkre tɩ Wẽnnaam zẽkde ne bãngda sababo b rãmba n yɩɩse bũn-naandsã zugu Wẽnnaam yetɩ wãna yarfa illahu alladina amanu minkum Wẽnnaam zẽkdame neb ninsã sẽn kõ sɩda ne Wẽnnaamã yãmb pʋgẽ walladina utul ilma darajatin la Wẽnnaam sẽn kõ b rãmba bãngd n yaa sã wa bãngd mosã darajatin Wẽnnaam zẽka bãmb darja wa n tʋg n yɩɩde wã n kɩ tɩ liimãng n yaa sɩd kɩ-sõngã ne Wẽnnaamã yẽ rãng n yaa zẽkre ne lislaam yel lislaamã Wẽnnaam zẽka lame liimãngã sababu a wẽn yem mogã sababu a sɩd kɩ-sõngã sababu a rãng n zẽkame n zooge a bũn-naal taasa la zẽka da toom be be mosã tɩ yaa bãngd zẽkre yẽ yaa bãngd zẽkre walladina utul ilma darajatin Wẽnnaam sẽn kõ b rãmb bãngda bãmb dal yaa n tʋg n yɩɩda khususan la sẽn welg beene mosã n tʋg n yɩɩd mosã alalimu alamilu yaa bãngda sẽn tʋm ne a bãngrã a yaa bãngda la a leb n dɩka a bãngda n tʋmde yaa wẽn-zoɛɛg rella a tũuda Wẽnnaam ne a bãngda a sak n tʋmda bãngda sẽn wilg bũmb nina wã yãmb mikdame tɩ nin-kãngã soaba paamda zɩɩde a leb n paamda waoogde a leb n paamda zẽkde bũn-naandsã sʋka yã wa n tʋg n yɩɩde zẽkda kɔ wã n kɩ mosã tɩ hadis wa yeme Wẽnnaam nabiyaa sallam tɩ wãna inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman Wẽnnaam na n zẽkame zãma ne gaf kãngã sababo neba wa yada bihi akharin la leb n lubi ne gafa sababu neba taaba neb ninsã sẽn bãnga b alqur'an la b rɩk alqur'an n tʋm Wẽnnaam na n zẽka b lame ne alqur'ana sababu n maan tɩ b yɩ taood dãmba n maan tɩ b yɩ ãdse la leb n lub neba taaba ne alqur'ana sababu bãmb la neb ninsã mosã sẽn pa zẽke b zutu n yã alqur'an b pa rɩk alqur'an t'a yaa tũudem gafo b pa rɩk alqur'an t'a yaa kãnegd gafo bãmba rãmbã me Wẽnnaam na n faag b lame Wẽnnaam na n sulga b zutu yãmb pa yẽnde o yel bãngde a yaa zẽkre ne ãdem-biig buudã fãa gilli wã n kɩ tɩ lislaamã a sõmbame n nidg pãnga bãngr bao pʋgẽ kɔa b bãngda sẽn paas fãa fo zẽkdame bãngda sẽn paas fãa fo paamda zẽkre yãmb pa yẽnde fo n yɩ tao soaba ba de bãngda n lot taood wã tɩ sẽn kell fãa leba a poorẽ kɔa tɩ sẽn kella fãa bãmb leba a poorẽ tɩ yẽnda la vẽenemã soaba yẽ sõm n loog taood kɔa woto yaa Wẽnnaam yɩɩsg Wẽnd sẽn yɩɩs bãngda la woto idan Wẽnnaam tɩ narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka bãng tɩ ad fo soaba hakimun a yaa hikma soaba yẽ mi bãngda la fasõngã sẽn sõm n tʋg n degl n yã zĩig nina t'a paam waoode la leb n paam tʋʋmde alimun la leb n yɩɩd milim me yaasa ne a zĩiga la zĩiga sẽn sõm ne bũmb nina yel Wẽnnaam tʋʋmda a sẽn dat a sẽn deglg bũmb ning fãa me yaa zĩig ning sẽn segl rẽnd kɩ tɩ pa fo sẽn data soab yɩ bãngda n yɩt bãngd wa aye pa fo sẽn data soaba yɩ bãngda n yɩt bãngde mi tɩ raood yẽ ratame t'a kom yɩ bãngdba la fo dɩk b n kẽes karengo hal n nidgd pãnga b na yɩ bãngdb wa n yãk arzɛka n finance n yaoob n yao karen-bɛda ay Wẽnnaam sã n pa kãnege la Wẽnnaam sã n pa boot b na n yɩ bãngdba b pa yɩt bãngdba ba de yaa Wẽnnaam tʋlsem yaa Wẽnnaam daab t'a degdga bãngda sẽn dat n zĩig nin kɔ yãmb pa yẽnde nina pa tar teelg wa. La a toog n yɩ a karen-bi-taasã fãa gilli. Karen-biig nina menga yaooda menga sẽn na n yao n karem yʋʋmdã menga ka be sã n ka b sõngre a sã n tõog n paam yaooda tɩ b yaoog karengã me sebr ka be karen-biis n be be n yaa woto la classe pʋgẽ yẽ la premier yẽ leb n yɩt bãngre tɩ nina be be yaooda be be lame rɩɩb be be lame bũn-zoamdg be be lame bũmba fãa be be lame yẽ la karen-biisã pʋgẽ karen-biis n pa fasmd n tʋg n yẽed. Narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim sẽn tʋma woto wa yaa hikma soaba yẽ mi bãngrã sẽn sõm n deglg n zĩig nina yẽ leb n mi n yɩɩd nebã fãa ne zĩiga la zĩiga sẽn segl ne bũmb nina n pa bɩ rɩ poorẽ tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna wa wahabna lahu tõnd Wẽnnaam leb n kõome annabi Ibrahim wa wahabna ma'nahu wa a'tayna tõnd Wẽnnaam leb n kõome lahu annabi Ibrahim bõe Ishaq biiga yʋʋr sẽn boonde Ishaq tɩ yẽ yaa paga Sara yẽ n doge annabi Ishaq rel wãndame leb n yaa yellmã to Wẽnnaam sẽn leb n tẽegde annabi Ibrahim neemã rãmba sẽn maane a zugu bãngrã neemã poore da'wa wa neemã wã poore vẽenemã neemã wã poore Wẽnnaam le pʋglgame ne neemã a taaba n pa yende neemã kãng mosã la bõe kambã neemã wa wahabna lahu Ishaq tõnd Wẽnnaam kõa lame biiga yʋʋre n boond Ishaq wa Yaqub Yaqub mosã yaa annabi Ibrahim yagenga pa biig wɛ bad Yaqub annabi Yaqub yaa annabi Ishaq biiga la sãri pʋgẽ yagenga f tõe n boonda lame tɩ f biiga wa n kɩ tɩ b yeele wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub maan wa wakat yaa wa wala atf n dɩk biiga n fãoog ne bõe n yagenga n fãoog ne bõe n fãoog ne biiga tɩ fãa yaa koabma la ka annabi Yaqub yaa yagenga annabi Yaqub me la boonde Israel Israel bani Israel bõe annabi Yaqub penna Wẽnnaam maana bãmb me barka bade wakat rɩka fõ wogame Wẽnnaam sẽn dɩke a sãni wã bãngda n ning bãmba nugi nabiyaam rãmbã la tʋm-tʋʋmba wʋsg fãa yelle yɩ bani Israel yaa nabi Yaqub peennã wã yaa Wẽnnaam sẽn bark la wotone wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub yaoole tɩ wãna kullan yiibã yen fãa gilli annabi Ishaq annabi Yaqub hadaina Wẽnnaam tɩ d kãnegã fãa gilli d kãnegame annabi Ishaq ne annabi Yaqub wa Nuhan la annabi Nuh hadaina la tõnd nan n kãnege min qablu sẽn dang taoore ne annabi Ibrahim bal annabi Nuh yẽ la tõnd tʋʋmba fãa gilli rẽelem soaba yẽ la rẽelem tõnd tʋʋma Wẽnnaam sẽn na n tʋms tẽn-gãngã poor zugu annabi Nuh alayhi salam n bat sã n mikame tɩ bãngdbã ning n koɛɛgã tɩ b n be be sẽn yetɩ yaa annabi Idris la koɛɛgã sẽn malge yaa annabi Nuh yẽ la rẽelem tõnd tʋʋma sẽn wa tẽn-gãngã poor zugu rẽel Wẽnnaam yetɩ wa Nuhan la annabi Nuh hadaina la tõnd Wẽnnaam kãnegã min qablu sẽn dang taoode wa min zurriyatihi la sẽn yɩ sẽn wala annabi Nuh peenda pʋga maana a rogmã pʋga bõ rel ka wa mosã wa min wa ka yaa tab'idiya la sẽn yɩ annabi Nuh rogmã sãnda pʋgẽ wa min zurriyatihi ka tafsira bãngdba wilgame doamɩ nina sẽn be ka wa mosã yahtamil a tõeme n dɩk nebã a yiibã a yembre wa min zurriyatihi domir kãngã wa yaa a lebgd n kẽnga annabi Nuh zugẽ bɩ. Ba lebgd n kɩnga Annabi Ibrahim zugẽ d sã n yetɩ wa min zurriyatihi la sẽn yɩa rogmã pʋgẽ domiirã ka lebgd n kẽnga Annabi Nuh zugẽ sakdame liannahu aqrabu madkur bala sẽn pẽeb sẽn pʋda soaba ya yẽnda wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyatihi yãmb pa bɩ yẽ n pẽne bõe yẽ n pẽne domiirã sõmb n leba a soab zugu rel sã n yaa Annabi Nuh zugẽ la domiirã lebgd n kẽngẽ rel yaa Annabi Nuh rogmã sẽn yɩ Annabi Nuh peendã pʋgẽ yaasa tõnd Wẽnnaam kãnegame la d bark domiirã me leb n tõeme n lebg n kẽng ayne n kẽng Annabi Ibrahim zugu n kẽng Annabi Ibrahim zugu bõe n kɩtɩ a na n lebg n kẽng Annabi Ibrahim zugu sõsga sẽn peege ne nina yĩnga yaa Allah yaa Annabi Ibrahim bale Wẽnnaam pẽgda Annabi Ibrahim ka la a soesd Annabi Ibrahim rel gomda yẽgda yaa Annabi Ibrahim gom la b gomd ka yɩ Annabi Nuh yaa sẽn beoog n wa kẽ d faamame rel wa min zurriyatihi wa mosã la sẽn leb n yɩ Annabi Ibrahim rogmã pʋgẽ sãnda b sãnda Wẽnnaam le yɩɩsame yaasa maan barka bala min wa ka ya bõe tab'idiya tab'idi ay min ba'di zurriyati a rogmã pʋgẽ sãnda gomda maana la woto tayib la ka wa mosã zu-leeg n be be tõnd sã n yeele wa min zurriyatihi domiirã ka kẽngda Annabi Ibrahim zugẽ la sẽn yɩ Annabi Ibrahim peennẽ wã a rogmẽ wã b pʋda a Loot yel ka wa tõnd tʋʋms ninsã sẽn be taoor ka tɩ d na n pʋda yaa Loot bee be Annabi Loot pa Annabi Ibrahim biig ye yaa kẽem biiga yaa kẽem biiga yel yẽ pa kẽed Annabi Ibrahim peendã pʋgẽ ye yaa kẽem biiga Harran yẽ dogẽ Annabi Loot la tõnd sã n yetɩ wa min zurriyatihi wa tõnd na n dɩka doamiirã n lebse Annabi Nuh zugẽ gomda tẽegã tɩrga Annabi Lot togd n kẽ yɛɛne togd n kẽ Annabi Nuh peendẽ wã tɩ bogsa bala tõnd na n dɩk mosã wa min zurriyatihi doamiirã kẽngda Annabi Ibrahim bɩ zugẽ bɩ yaa Annabi Nuh zugẽ la a rebda koa yẽ sẽn tar pãnga a lebgd n kẽnga Annabi Ibrahim zugẽ bala Annabi Ibrahim gom la d gom ka wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qawmihi نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له كتي أن إبراهيم لبومنا إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا يبي كيمي هدينا من قبل ومن ذريته كتن دبدا النبي إبراهيم زوج كتن دبدا النبي إبراهيم زوج طيب لا لوتي يلا ما هاتونا معنا وانا لوت بابي النبي إبراهيم بينا بقون لا يا كيم بيغا حران la be tɩ b sẽn pʋda ka n wa mosã Loot yaa Alla la sababu t'a kãnege la bãng Wẽnde yaa Annabi Ibrahim fa amana lahu Lut woto la Wẽnnaam yel fa amana lahu Lut Lut kõosɩda ne Alla Annabi Ibrahim Annabi Ibrahim yẽnda la sababu ne a kãnegde rẽ n kɩ mosã tɩ b rɩka n tʋg n fãooge Annabi Ibrahim peendã pʋga pʋdbã sababa la woto yɩllem ne kãnegda a sẽn yɩ sababu t'a kãnega kɔ n pa yẽnde idan rẽn ka wa min zurriyatihi lebgd n kẽnga Annabi Ibrahim peendẽ wã Dawud Annabi Dawud bee beene Annabi Dawud wa Suleiman la Annabi Suleiman Annabi Dawud yẽ la saamba wa Suleiman yẽ yaa biiga Suleiman ben Dawud Annabi Dawud biiga la Annabi Suleiman bãmba yaa nabi yaam dãmbã la leb n yaa bõe la leb n yaa nanamse Wẽnnaam kõb la nabi yaam no ne naam rẽnd Annabi Dawud a yɩɩ nabiyaamã la leb n yɩ naaba Annabi Suleiman yĩi nabiyaamã la leb n yɩ bõe la leb n yɩ naaba y sã n tẽn rab yopoe ne nuulgame tɩ Annabi Suleiman naamã yaa dũni gilli naam la a rɩya la ba wa yẽ pa rɩ dũni gill kɔ la biiga Wẽnnaam kõe la naam t'a rɩ dũni wã fãa gill naam Annabi Suleiman. إذن ليت داود وسليمان وأيوب ويوسف بن يعقوب. لا يوسف هي الله بيغا النبي يعقوب، النبي يعقوب بيغا بما فايا الله بين النبي إبراهيم ين لا يابو. وموسى وهارون، لا النبي موسى ني النبي هارون ابني إمران، بما يا إمران كما النبي موسى بن إمران، هارون بن إمران، يعني لكم بما فاتون كدا الله إبراهيم عليه السلام يعني بينو يولي المسا. وكذلك يا وتو نمبلا وتون وينام سمالغي النبي إبراهيم رغمة لا رواغ رغمة لا يسا رغمة. وكذلك يا وتو بلا نجزي لا تون وينام كودي المحسنين ما ندم فاجلي وتو لا تون ماند إذا ما دغدمي أب ميسي لا مالك بورون كوا ند وني يا مالك دا وينام مالك دا رغمة من كويمه أم بايندي وانكي مسا تبرات مي تي ادم بي فا مودغم بيلغا بوغا ني بونا تاسا يي مالغدا يي نيب سندات نيدي ني نيبا كو را يي بوليك سوب ني نيبا را زام نيبا را ويغ نيبا را ما نيبا بوتوي بده نيب سنتوم ووتو فا يلي يا نيب هم باراتا روغو يام سان وي نيب هم ويغد نيبا نزام نيبا بوليك ني نيبا parat neb ni neede putoog ni neba yẽ wa soaba hakɩɩka pʋga a rogmã la parati bale fo tʋʋm beedã fãa gilli Wẽnnaam na n dɩk n lemsa fo koam problɛmã yaaka fo tẽedame fo malgame miki fo poorẽ wã na n sãamame poorẽ wã sãamdame la fo sã n malge Wẽnnaam malgda fo poorẽ wã yãmb pa yẽnde Khidr sẽn wa yã kɩɩbsã yiiba. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان أبوهما صالحا. رغد بي مالغدب أب مالغدا ينغا لوين واني النبي وين خضر سينا ومالقوما باوا مالغد ينغ وين واني نرسنا يالسي on kolo ba arjaka te arjaka da yeb ko bal lalga sandalwi arjaka na yame tiner wadike تي وطالب هلا لغان لبمان وانا أمي سبب يا بني لبت وكان أبوهما صالحا باوا ملغرا لهان ساغان كين ييني كين كومو كوا النبي إبراهيم يملغرا لهان ساكوين يموينام ساكوينام تولسما لوينام بركة للبن بركة لا بركة بورون وان كوين روما فاجيل ملغم يام بايندي بدين أدم بيهن توم دا سبا ya wa fo hum bing do kom ko fun tum na san ya nede ya kom la bing ko asan ya winga ya kom la bing ko vulo ga pode na yele wa fo kom na sama me wa kom sam dem wan kit wakat la wakat fa rete da me ya ad ned wanet rogad hin yim malgada fo sam san yim malgada fo nan dila yondo ba de dembe be to tan yik nunda n tʋg n ta zĩiga tɩ b sʋk fo yaa alla biiga tɩ b tɩ yaa zagl biiga nebã fãa yagdame n dat n na n dee fo n gaa n sobendo f na rɩ f na n yũume f na n paama gãag zĩiga f na n paama waoog nina fo menga sẽn pa segl ne ye tɩ b tɩ yã wa ba wa yɩ neda yã wa ba wa yɩ manegda yaa yẽl fo sẽn dɩta yõoda wa wakati na fo ziirã yaa pa fo meng rel wa ya ned n tʋme ya ned n me bas la loog tɩ fo wa rɩtẽ la nina me sã n pʋda ba zĩig nina sã n paa nao n fãaga sã n paa naowã n fãaga a pa na yɩ sõma dɛ pʋda yʋʋra wa fo yaa alla bi tɩ ya zagla zagl bʋgo zagl bala awo tɩ fo waka yal tɩ n bɔ bõe n kɩ tɩ yaa woto midi ka fo n tʋʋm pa fo tʋʋm wa la fo ba wa wẽnemã la a tʋʋm beeda lebg n dʋʋg fo tɩ nebã kisg fo fo pa tʋʋme fo pa rɩs pa yũ pa yende tɩ fo kisg fo zaala la yaa fo me yaa fo ba wa n tʋm wẽnemã tɩ Wẽnnaam dɩk n dole yeene. Poorẽ wã wẽnna maand fãa gill võodem kɔ wala mosã yẽeda tarab b rũur n bĩnd n gãlgẽ moã yẽ tõe n yaga zĩr-n-beedã kibarẽ la pa yel bũnu wã tɩ be zoore ka gãngd wẽ bugum poorẽ wã na n yõka bugum poorẽ wã na n wẽdg n yõka bugum kɔ n bãende d wẽnna maand fãa yɩl segl sõngo idan wẽnnaame tɩ wakadhalika najzi almuhsinin ya maan neer dãmb fãa gilli woto la tõnd na n kɛooba wa Zakariya le yaa woto me yaa sa annabi Zakariya wa Yahya wẽnnaam le pʋda ba ne biiga annabi Zakariya yẽ la ba wã tɩ annabi Yahya yaa annabi Zakariya bõe biiga wẽnnaam kõ annabi Zakariya Yahya rɩta a paama yʋʋm pis wai t'a pagã taa yʋʋm 20 rogem ka be la sẽn yaa wẽnnaam kũuna la lem yaa wẽnnaam tõoga annabi Zakariya rogem bada yãbame kos wẽnde rabbi inni خفت الموالي من ورائي وكان امرأتي آكرة فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب وجعله ربي رضيا. آل يعقوب يعقوب تنكنا النبي إبراهيم بما فاي النبي إبراهيم في النبي النبي فاي بين ريل هنان ديك من فادو لما باودا با أرجع فادو نبي أمنو ما فادو دين تاسو yẽle bõosde wẽnde dat wẽnnaam kõ yẽ biiga t'a led sẽnda kɔ bad rogem ka be yẽ menga lebga kãsema hay pag me yaa kiri rogem ka be la sẽn yãb ne wẽnnaamã wẽnnaam wʋma a kosga tɩ wẽnnaam loka ne biiga Yahya tɩ yẽ me yaa bõe yẽ me yaa nabiyaam bad yẽ wa n dɩka bõe faado nabiyaam numa faado wa Zakariya wa Yahya wa Isa Isa ibnu Maryam Isa ibn Maryam bãmba fãa tõkda ne Allah annabi Ibrahim la annabi Isa tõkra moasã ne annabi Ibrahim yaa ma waẽng n pa ba waẽnge bala a pa tar ba wa annabi Isa pa tar bõe pa tar ba ye la a tara bõe a tara ma wã sã n na n dɩk yẽ rogmã togd n tõkda ne annabi Ibrahim rogmã yii beene yii ma wã waẽngẽ pa ba waẽngẽ wa Isa ibn Maryam yawne twana wa Ilyasa annabi Ilyas la annabi Ilyas Musa bãngdba yõsa taaba a zugu ne tʋlsmã menga ne Ilyasa ka yaa Allah soaba mo relle rẽelem koɛɛga yeelame tɩ huwa Ilyas ben Yas Ilyas ben Yas ben Finhas بن عيذار بن هارون بن عمران ابن أخي موسى النبي موسى يوبيغا لا إلياس النبي موسى يوبيغا لا أنا النبي إلياس يوم كويغا يوم هو تفسير بان دبا كويس بوا سامي كم تياوتو إلياس إمتى ترى تنقلني أنا النبي إبراهيم بل بصورة موسى كوا b sõda bõe Musa ne bõe ne Harun n pa yeme yiib n soaba mosã b yeelame tɩ yaa huwa Idris annabi Idris d sẽn da kõ vẽenem rẽenem tõnd-tʋʋma sẽn wa tẽn-gãng poor zugu yaa Allah sãn le tɩ annabi Idris sãn tɩ annabi Ibrahim koay annabi Nuh koay sẽn madg yaa annabi Nuh pa annabi Idrise bon le koay sẽn paas yiib n soaba Eliasa kaane يا النبي إدريس لما هندا تقوى أيت إلياس يا النبي إدريس يا ين لا تول سمكا طيب كوي كان يا بوي يا كوي غلا بتر بانغو النبي إدريس يا ني النبي إبراهيم أن نانغا النبي إدريس نانغو لو هلا هلا أما تون وناغا النبي إبراهيم دوم فوق ياهو إن كنت كوي كان يا بوي يا فناغي rẽelem koɛɛgame yẽ me pa naage koɛɛga sẽn na n paas tãab n soaba yeelame tɩ huwa jaddu Nuh yeelame tɩ yaa annabi Nuh yaaba ben Lamak ben Mut washalah بين أخنوخ وأخنوخ وإدريس. أخنو يورا لبين إدريس بن يريد بن محياعيل. ريل كوي كان ومسا إمام ابن جرير الطبري نيا كمتي نين كان صبا. لبهن داتني إلياس كان. وإلياس كل وفاجل. أنت وقت اللغة بلا ضم وكان ضمتين كا يا بين حسب المضاف. يغرى يا بين كل واحد ينفاجل. تبيت كل bah واحد كل فاجل. فانتو وبرام تلو وتو يا. النبي زكريا، النبي يحيى، النبي عيسى، النبي إلياس بامبا فاجل من الصالحين. يا وندم يمسم سبو. فاجل يا وندم يمسم سي من الصالحين. يا ولتوانا وإسماعيل. لا النبي إسماعيل. النبي إسماعيل يا النبي. النبي إبراهيم يا هو. النبي إبراهيم بيغا لا النبي إسماعيل. يوم ولا هنلوغ النبي إسحاق. بقولني أنا النبي إسماعيل. بام يا قوم. يا النبي إبراهيم قوم. النبي إسماعيل بين بوين لا آدم قوم فاجل زوسوب ملبيه محمد صلى الله عليه وسلم. وين النبي صلى الله عليه وسلم متوقع الله النبي إبراهيم فايا يروق ما بقولكم. لينكتي وين النبي صلى الله عليه وسلم بام بيبي نيونغو بو فجر يتوانا وين نمكم لبيغا يوم لم بودا لما ميابا يوري إبراهيم. النبي إبراهيم يا وين النبي ميابا وين دفع يا وين يا يلم لا واودي وين هو وغي الله النبي إبراهيم يوفا يا وين من آثار التوحيد يا وين يمغفون لوتو بل النبي إبراهيم يلا توحيد سام يلا توحيد سام تونا نيما فويما مبارك روما فا وإسماعيل واليسع لا النبي يسع ويونس بن متى. يونس بن متى يولدون ولوطا لا لوط. لوط نيوا يتوكرني النبي إبراهيم إنولي متى وين كان قد بل لوط يا حران بيا حران من الكهمة تي النبي إبراهيم فقد يا كين بيا تي وين تمسي النبي إبراهيم بابل لا تمسا كيما بيغا لوط بابل زغوم يتين يا هنتابا تبون بتي صدوم لوط تنغلا وين نام هنكتي ملك جبريل لوكا جيلن كل ساسن لبن كيبندو بدي باين انترشي ني وينشي يا رابا هنكين نتابا با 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 يم الله يي سببو ني لوط كان غدي النبي إبراهيم يي سببو كان غدي أكيم بي وان كي تبري كان تونكون ني إبراهيم روغم بوغون كوا لكي أكا النبي إبراهيم بي نبوغون يا كيم بي يا ويل تونكوا إذن ليت ولوتا وكلا ينفع جليا فضلنا تنوينام يسا لميا على العالمين بنان صفان جلي زغو بنان صفان جلي زغو ريبورن تنوينام يولي يلو مسايا ومن آبائهم لهي بامبا سام دامبا نبي أمدم ني صفان جلي تنهم بودا هي بامبا سام دامبا وذرياتهم لبكم دغرسا وإخوانهم لبمبيسي الوانيام بودا يغا لا بولويلا أصول وفروع يغا لا سام دامبا ويلا لبو كواما لما بيشا بام يا ويلا ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم ونمت واجتبيناهم يعني اخترناهم تنوينام تونسبنم تنوينام تونسبلميا وهديناهم أن كان غبيا إلى صراط مستقيم. انت غصور هنتين غتلغا انت غصوري سمان ولا سنتين غتلغا ذلك كان غنين هنتو غتلو غتويا. Hudallah yaa Wẽnnaam kãnegre. Zalika kãnega nina sẽn togs tɩ loogã wa hadainahum ila siratin mustaqim la tɩ zalika ay kãneg nina b sẽn pʋt tɩ loogã yaa hudallah yaa Wẽnnaam kãnegre. Yahdi bihi tɩ Wẽnnaam kãnegd ne yẽnda yaa man yasha ne nina sẽn date min ibadihi sẽn yaa yem-mosã pʋga, sẽn yaa a yem-mosã pʋga. Rel wãnda yaa yellem Wẽnnaam sẽn yɩɩse nabiyaam dãmb ninsã b sẽn pʋd ka wa surat al-an'am b pʋda neb wãna nabiyaam dãmb piig la a ning sã n na n sõdgba sẽn sɩng ne annabi Ibrahim sã n sõdga mikame tɩ yaa nabiyaam dãmb wãna nabiyaam dãmb piig la a ning la Wẽnnaam sẽn pʋd ka wa wã yaa yellem sẽn yaa bedre n kõba bala yellmã yaa darja wãna a naase bãmba be plafond gilli. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. درجة مونا أناسي بام بيسوا نبيين بام يا نبي أمدم جيل هم فدكوا بيلاني يفاي نبي أمدم دوم بام تقوم بيسوا جيل bãmb sã n loog siddiqin bãmb n pʋgde tɩ bãmb loog tɩ shuhada bãmb wa sẽn na n tʋg n baas quatrième yaa ãnna salihin Wẽnnaam nin-sõmsã mosã bãmb n togd n baas bãmb bee zug n gilli tɩ yẽ wã yaa yellem sẽn be nebã yellem sẽn paasde bãmba yaa nabiyaam dãmba Wẽnnaam sẽn pʋd b yoor tɩ wa alqur'ana pʋga wã la b yaa yellmã to yellem kãngã yɩɩsdame ni nabiyaam dãmb ninsã Wẽnnaam sẽn pa pʋd b yoor tɩ wa alqur'ana pʋga minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk be nabiyaam dãmbã pʋgẽ tõnd Wẽnnaam sẽn kõ foom b kiba ye b sẽn kõb rãmb kibara tɩ wa alqur'ana pʋgẽ bãmb yɩɩdmã yɩɩda b sẽn ka kõb rãmb kibare tɩ wa yɛne tɩ wa alqur'ana pʋgẽ la yaa nabiyaam dãmb wa yel bãmba paama yellem ninga yiibã fãa idan tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna walaw ashraku saagr ween saag tɩ b maana lagm n taare ne Wẽnde walaw ashraku ala alfard yaa d sẽn na n saag d sã n saag tɩ b maana lagm n taare ne Wẽnde walaw ashraku bõe ne Wẽnnaam yeele la khabita anhum rãna loe n yɩ nin-bãmba rãmba yaa ma kanu ya'malun bũmb ninda b sẽn da yɩ n tʋmda fãa gilli yaa tʋʋm sõmsã Wẽnnaam na n luba fãa gilli wa wilgdame tɩ ashirku muhbitun lil amal lagm n taare a lubda tʋʋm gill cap tʋʋmda gilla a lubde bũmb pa kelld koe wa n ket tɩ yaa danger lagm n taare a yaa yel-meng tɛk tɛka Wẽnnaam maan gũudum ne a lubda ãdem-biig tʋʋmde rẽ ket tɩ nabiyaam dãmbã gilli Wẽnnaam kõbda koe-kãngã Wẽnnaam kõbda bõe koe-kãngã walaqad uhiya ilayka ya Allah la bugum ne Wẽnnaam nabiyaama sẽn la hakika maana wahi tɩ wa f nengẽ walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la leb n maan wahi n tog neb ninsã fãa gill sẽn dang foo taoore nabiyaam dãmbã gilli a mabiisã gilli la in ashrakta saagd wen saag tɩ f sã n maan lagm n taade sã n maan lagm n taade la yahbatanna amaluk o tʋʋm rɩtame d sã n mikame tɩ Wẽnnaam nin-tũusdsa Wẽnnaam nin-sõmsa bãmba sã n lagm Wẽnnaam ne bũmb Wẽnnaam na n luba b tʋʋm yaa zĩig sẽn ka bãmb la sa wa tõndo tõnd yaa allamba tõnd la sa yɩl wa nabiyaam dãmbã sã n maan Wẽnd yeta na n luba b tʋʋma sẽn pa bãmba masã yẽ la sakɔ wala bõ rɩk mosã tɩ lagm n taara a yaa yel kãsenga Wẽnnaam maand fãa gil gũudum yɩ lagm n taara walaw ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna ulaika alladhina ataynahum alkitaba ulaika bãmba rãmba b sẽn togs b rãmb yoe tɩ loogã wa nabiyaam dãmb piig la a nia ulaika alladhina bãmba la neb ninsba ataynahum alkitab. Tõnd Wẽnnaam sẽn kõb rãmba, gaf rãmba wal hukma, hukma waka la façon, ay wal fiqh, d kõb la gaf rãmba la bãngre la façon wal nubuwa la nabiyaam no, la nabiyaam no. Rel be pʋgẽ sẽn yaa nabiyaam dãmbã lb yaa nanamse n yaa bʋ-kaoodba wa Annabi Dawud, Annabi Suleiman n pa be be me yaasa sẽn kõb rãmba nabiyaam nom la pa nanamsẽ wa wa tõnd nabiyaamã Mohamad yaa sallallahu alayhi wa sallam, yaa Wẽnnaam nabiyaam wa la pa yɩ nin-naabe. Wẽnnaam nabiyaamã pa yɩ nin-naabe, la Annabi Dawud yɩ nin-naaba, Annabi Suleiman yɩ nin-naaba. إذن أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة. توانا ميتوانا فإن يكفروا بها سانكفلي نوان دوا ليمان توحيد هؤلاء بامبرامبا كاو مسا تفسير بان ترى كويسا تابو. فإن يكفروا بها هؤلاء يعلم لبراتا لب كفار قريش، قريش كيف عندما سان كيف لم يا نليمان يا لا توحيد يا فقط سلاح كيك يا وكلنا بها تنبو لم يا توحيد وين مغيا قوما زمايا تبام دم يا علم الأنصار من دين دم بل بام من دي الله بام من دي وين نبي يا ما كان سبندو makram sẽn wa n tãdg Wẽnnaam nabiyaamã n tãdga a reegde a lam n deega yaa man-dĩn-dãmbã n deega wa yẽ wã yaa koɛɛga yembre tafsɩɩra bãngdb sẽn wilga fa in yakfuru biha haulai faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Bãmba pa kɩf-n-dãmba ne da'wa wa la nabiyaam numa sẽn wa b nengẽ wa ye bãmb sakame n deeg Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Koɛɛga yembr la woto. Koɛɛga yiib n soaba yeelame fa in yakfuru biha haulai a lam la b sẽn dat haulai waka ahlu Makka, Mak rãmba sã n kɩf la ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam faqat sɩlla hakɩɩka wakkalna biha tõnd bob lame yaa ne Wẽnnaam nabiyaamã da'wa wa yaa qauman zãma tɩ bãmb dãmbã yaa zãma bʋg mosã la b almalaika tɩ yaa malɛgse, malɛgsã maana wãna bãmb saka ne a wa la b saka tʋm-tʋmdmã wa t'a yaa Wẽnnaam nabiyaamã laysu biha bikafirin bãmb ba pa kɩf n dãmbã ne Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Maana yiib n soab la woto maana sẽn paasa tãab n soaba fa in yakfuru biha haula tʋlsmã yaa Allama Quraish, Quraish rãmbã sã n kɩf lame yaa ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam faqad wakkalna sɩlla hakɩɩka tõnd bob lame yaa biha ay ne Wẽnnaam nabiyaamã boolla da'wa wa yaa al-anbiya nabiyaam dãmb ninsa sẽn togs b yoe tɩ loogã nabiyaam dãmb piila nii sẽn wa surat al-an'am tõnd dɩka da'wa wa n dogl bãmba fãa gilli. Imam Muhammad ibn Jarir Tabari yẽ yãka koe-kãngã la qawl rajih koɛɛ sẽn maneg la woto bãmba rãmbã sã n kɩf la ne fo Wẽnnaam nabiyaamã yaa sɩlla hakɩɩk wa tõnd bob la da'wa wa yaa wẽn yem moga yaa zãma a taaba bãmb la nabiyaam dãmb ninsã sẽn pʋd ka wa nabiyaam dãmb wãn la b sẽn pʋd ka wa nabiyaam dãmb piila a nii bãmba fãa gill yaa tawhiida moẽmba bãmba yaa ne tawhiida yaa b pa kɩf n dãmb ye bãmba ne tawhiida b pa kɩf n dãmb ye yẽla bõe laysu biha بكافرين. ونمت أولئك الذين هدى الله بامبا لنبني سوين نام سن كنغي فبهداهم نبامبا كنغرا موسى اقتدي فمي بوبا ما أنا بونا بيام دا ما بولن توتي لغدب تيك بامبا رامبا ريك بامبا ما نو بيلغين تاسونغو نتيك بامبا نتوم ني بامبا هون وني فين ني نوا لبام هون توم تومني سوا فيتا تي لغدا لل صحاني نمي كبون ها سكتا فبهداهم اقتدي نبامبا كان غدا يا ريك سوري ما أنا امشي فمي كيني بام فين مزو كين بام كان غدا زو تو با بين مدي بابا مو بومي. Bala fo tika vẽenem kɔ rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna kol Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel mak lagm n taara rãmba la as'alukum alayhi ajra mam sẽn taasd yãmb dĩinã wã wẽn yem mog ning sẽn taasd yãmba yaa mam kɔ kot yãmba a zug n yaa keoor wã bala daawa sãn da na n maan lame n deeg keoor yaa neb wʋsg n pa na n paam kãnegrã wa neb wʋsgo n pa na n paam kãnegrã sã n dee tɩ waazu fãa yaoodame nebã ka na n wa yaa waazu sẽn tar n tar n tar n tar yʋngo wũntoog yaa yaoodame la b sã n yẽnda yeelẽ yaa waazu fãa sẽn na n kelg fãa yaoodame neb n loogd la bas misrã wa bala f tõe n dat n na n kelg la ligd bɩ n na n yao n kelga taasga taasdame tɩ yaa bõe Wẽnnaam yĩnga kul la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala rabbil alamin kewra be Allah nengẽ ya Wẽnnaam nengẽ wanda wilgdame tɩ da'iya ned sẽn na n bool n tog Wẽnnaam dĩinã pipi a sõm m yelga a nio tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga yaa Wẽnnaam yĩnga pa keood n be be pa yaood n be be dĩinã taasgo pa salɛɛd n be be pa yaoode pa baa fo yaa fo yelg f a nia n bao Wẽnnaam nengẽ la fo ra bao nebã nengẽ kɔ fo sã n bao nebã nengẽ pa gũusi dũni wã pa na n malge laasrã me pa na n malge bala na wa baasa zab taab la nebã pa maan la nebã pa get la nebã pa sõngd la nebã pa teen maam la nebã pa kõt maam la fo n tʋmã fãa yel yel-sõmde tɩ Wẽnnaam lobi fo n yɛ zaalem yaa tʋʋm zaalem laasr ye fo tog n taa yaa sẽn zaalem fo konga gill la fo sã n yelg fo a wã tɩ yaa Wẽnnaam yĩng la fo taasde pa baood keoode taasg zug yĩng fo paamda Wẽnnaam neng dũni wã wa n pa malgme laasda malgdmã bala be wa garanti be wa bũmb pa yeebd wa ka wa yẽ tõeme tɩ zemse waa sẽn tõe n pa zems wa la Wẽnnaam nengẽ wã yẽ sãmbã ka be be wa yẽ na n tʋg n zemsame yẽ la Wẽnnaam yeela nabiyaamã yaa yeelb yaa ma kul la as'alukum alayhi ajra bala keoor sãn da kot lame yẽ tõeme n yɩ zɩsgo yãmb bãngda zugu tɩ yãmb pa rat n na n pʋg n kelge in huwa bãng tɩ adma n boolgã pa yɩ yaa illa dhikra rɩlame tɩ yaa waazu bala yaa tẽegre n na n tẽeg yãmba ne bũmb ning sẽn na n naf yãmba tɩ y tʋme tʋg n paam yõod Wẽnnaam nengẽ la bũmb sẽn na n nams yãmba tɩ y zãag y meng n basa n tʋg n tɩlg Wẽnnaam nengẽ yẽ la dhikra yaa tẽegde yaa waazo lil alamin ne bũn-naandsã fãa gilli dell d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d fãa gilla segl sõngo la Wẽnna kell n paasd fãa gilla kãnegde la Wẽnna paasd fãa gilla liimaango relle kala d na n yɛlse ayar piswai yaool n wa yik mosã Wẽnnaam koɛɛg sẽn yeele وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. كنت وين تون كنت تاسن واتي وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نعم. ما أنا نعم. Voilà. Alhamdulillah. Woto ne yaa sokore ma biig n sokode bãmba tara b rogda tɩ b rogda rat n na n gols bãmba maka bon la yaa wala ned sẽn tʋm lagm n taa tʋʋma kɔ bagre la zĩng sẽn pa rɩlla kɔ d fãa sẽn mi tʋʋma ninsã neb sãnda me Wẽnnaam sẽn zad b ne tɩ b tʋm no yalla sakdame t'a gols yẽ mak be relle lekd sẽn be be ligd sẽn yaa rigd yẽgdo pa tall n tʋg maan sẽn wala rigd nina a sẽn na n yãk n gʋlsa wa yaa ligd sẽn yaa ligd rẽgdo bala yaa bagl ligd bagl ligd me yaa haram lislaam dɩɛ kɔ wala bagl ligdi yoob ligdi ligdi bãmba fãa yaa haram lislaam pa dɩt bãmba leb n yaa woto me yaasa b gʋls fo ne tɩ f kẽng maka a pa malge wala sã n da mik lame t'a a yaa neda t'a tʋʋmda yaa vẽenega yaa toolgo yẽ yel ka be baa soaba sãn mikame meng t'a pa lislaamã bal ned sẽn pa lislaam tõe n gʋlsa lislaam maka. Gɩdgr ka be la yaa fo sẽn na n bãnga tʋʋmdã yẽgr kɔa. Bala neb me n be be n pa lislaama la pa rɩ tɩ rẽgd kɔa, b leb n pa rat haram ye, a tara a tʋʋmde tɩ b mi t'a tʋʋm la woto n kãagra toolgo. A sã n yãk ligd kãngã t'a na n gʋlsa fo maka tõe n kẽngame. La ãmba ligda sã n yaa rẽgdo, bata yaa lislaama, bata pʋʋs t'a niir sobe pa tõe n kẽng mak wa. Ligda rẽ yaa rẽgda, la ligda yaa rẽgdo. Dẽnd pa za ne yẽ menga yaa lislaam wala pa ligda menga masdar yẽgda yaa bõe, yaa ligd sõng bɩ yaa ligd rẽgdo. Sã yaa ligd rẽgdo, pa tõe n tall n kẽng mak ye. Dell koɛɛ-koɛɛga a tõe me n maan wãna, a tõe me yeta a bas bala tɩ kos Wẽnnaam n ges n na n wa yɩ to la a me kell n profit be maana da'wa kɔa. Wala sabab ning kɩt mam me pa na n deega n kẽnga bãngdbã wilgame tɩ tʋʋm ning fo sẽn tʋmdã arzɛka yaa rẽgdo. Tõe me n yɩ waazu ne, tõe n yɩ kãneg ne kɔa, tõe n yɩ saba sõng ne tẽeme zĩnd n tagse a fo n na n gʋls ned maka a soaba wa yeel ligda yaa rẽgdo n pa rat n na n kẽngẽ bõe kɩ tɩ yaa woto yɩta waazu ne a kɔa. A tõe me n kell n tek tʋʋmdã meng n bas kɔa tɩ yaa wa fo n yaa sabab ne rella kɔa. Bala fo na n wilga lame bũmb ning sẽn kɩt tɩ fo pa na n saka kɔa. Sã n pa dɩ fo sã n kell n bas mumd yaa pa fasemd wa, aya pa fasemde tõe tɩ yaa beemã to n kɩt fo yetɩ fo pa rebde wilga fẽelega. Tʋʋm nina sẽn tʋmda yaa Wẽnnaam diinã pa yare tʋʋm ning fo sẽn tʋmda yaa lagm n taar tʋʋmde yaa kɩflem tʋʋmde a arzɛkame yaa rẽgdo, pa tõe n tall n kẽng mak ye. Fo menga sã n kẽng mak ne yaa pa malge, mam sã n kẽng ne yaa pa malge. Vɛɛsg wa mosã awa yaa woto, yaa woto yẽ menga n na yik n vɛɛs masã a na n sogsa bãngdbã wã n tar vɛɛsgo wat n bãngame tɩ ha ad mam be yel pʋga sã n na n tuubame t'a tuube, sã n na n leb n kõntine la a tʋʋmde n tɩ seg Wẽnnaam ne rella a bee ne na mosã fo yẽ paam n taasa wajib ning sẽn zao fo kɔa. D Wẽnnaam maan d fãa segl sẽm naam. Wẽnnaam yĩnga naam. La bɩ a zug wã n dãmbda Wẽnnaam yĩnga wakat tɩ wakat ning me yaa kɛgengẽ la sakrame tɩ yãmb me wa lega taab tɩ b yetɩ la tɩ yaa Wẽnd yĩnga a kɛgeng nimbrã zĩig. Yaa sɩda. Bon, relle ma biiga Cheikh Ismail b yeelame tɩ sẽn gom Wẽnnaam yĩnga yella. Bon, ad m mi yẽ tõe n tʋmdame tɩ sɩd yaa Wẽnnaam yĩnga la wakat ning mosã tõe me n wa weooga tɩ sẽn na maan ka be ẽ wakat kãnga yãmb teela wa la yãmb sõnga wã yẽ getr ka be pa yẽ mengã n bao yãmb nengã wa yãmb mengã n ges neda alhaala ba ned sã n wa basa dũni sogl gilli n na n yals ne yãmb laasr malgre yãmb me sõmbame n sõnega a soaba wa bade a me ra tõe me n bas n kẽ raa wa n tʋg n leeb wa la y fãa sã n na n taab raag n wa yaa alla la sẽn na n taasa toom wã. Bon, rel wakat kãngã yãmb sõonega wa yẽ sakdame kɔa la pa yẽ mengã n dogl yãmb wa aye yẽ pa yẽ mengã wat n dogl yãmb ye mam sẽn basem tʋʋmã n yas ne yãmba dẽ la yãmb gesem nebã tara yam wa bãmb me n na n gese tɩ woto n sõmbame sakdame tõnd me maand woto yẽ b sã n maane yẽ pa kẽed fo nin-yã wã pʋgẽ kɔa. Wala yẽ pa sãamd fo nin-yã sõnga ye nin-yã sõnga yẽ bɩ a zĩigẽ nebã me sẽn na n maan fo needa yẽ me bɩ a zĩigẽ kɔa yẽ gedr ka be b rãmbã me leb n sõnga b meng ka ye bala b sõng tɩ b taas Wẽnnaam dĩin yaa fo maana f meng yĩng wa bala fo me tara keoodgã pʋgẽ wa taasgã keood fo tara pʋɩɩdbã wa tɩ taasdame tara keoodg wa ned fãa tara pʋɩɩd yẽ me sẽn na n paam tʋʋmdã pʋgẽ kɔa Wẽnnaam sõngrã loogr pʋgẽ fo me sã n dɩk nin-yã tɩ yaa da'wa la fo me sẽn na n sõnga wã fo paamda yel-sõmde pa yẽ menga ye bala fo tõe me n wa tagsdmã tɩ yẽ menga la fo sõngd kɔa rɩk nin-yã yaa ya dĩinã la mam dat n sõng tɩ kẽng taoore. Wala del fo sẽn maan fãa fo mik paamda yel-sõmda a pʋgẽ kɔa. Wala del yẽ pa tõkd fo a nin-yã wã kɔa yaa wala yaa limaamba wa limaam tõe n pʋʋsdame tɩ b yaooda kiu bɩ pa sakde sakdame wa limaam tõe me tɩ b yaooda kiu ligde tɩ yãmb sã n yãka lame t'a yɩ yãmb imam ratib wakat rãmba fãa gilli ba yas ne yãmba pʋʋsg sẽn yals fãa bɩ mik t'a yasa taoor safẽ wã pʋʋsg sẽn yals fãa ba yasa taoor safẽ yãmb yao wa wakat kãngã yẽ yaa bũmb sẽn segde ratib be be la mak limaamba fãa gil tara bõe tara yaood wa tara salaire wa tɩ b yaoodb wa tɩ b yaa limaamba n zĩ wa n sik harma limaamsã gilli b taoor soab la Abdurahman Sudais harma yiibã fãa. Wãn la b yaooda pa ligd bili soab wa tara arzɛk sõma la bõe la a basa a tʋʋm wã gill fãa n be harmẽ wã yẽ sẽn be be wã tara a roog bala n zɩ pa maan commerce pa leebd yẽ tʋʋm yaa bõe yaa pʋʋsga la alqur'ana muraja a sã n lʋ taoor fãa ba karem ne tɩ kẽed yãmba tɩ yĩ sidgd tɩ sakd kabli la baadi maana harmã pʋgẽ wakat dĩnã kabli la baadi wa yaa yɛl wa yaa yɛla limama sã n yaa n pʋʋsd ne yãmb yaa la min t'a sã n kẽ a pa na n dɩ kabli la baadi yaa yãmb tʋʋm bala yaa yãmb bõs wẽnnaam meng taoora yals yĩngr ning ye sallem kɔ tõe wa yaa yĩngr bala ning yãmb sallem yɛla yãgemame yãmba bõ rel wakat kãngã yãmb yaoog wa sakdame kɔ kadhalika al adhan la n na n takd me yaa woto tʋʋm bãmba fãa yɩ tõe n tʋm n tar salaire la tõnd tẽmsã mosã sẽn pa lislaam tẽmsã moẽerã me leb n ka be limam pa tar yaoodo la n daan pa tar yaoodo rẽn kɩ tɩ wakat sãnda tɩ b take ra nina la n daan ka ye yãmb me wat n yɩɩm n sok taaba la n daan loa baoobo la n daan kẽngame na tɩ bao rɩɩbo yãmba yẽnda yãmb pa tõe n wa soka bõe yĩng t'a pa tak la n daan wa tɩ yãmb dɩɩme la sẽn wa wakat dĩnã tɩ yãmb yals pʋʋsgo n yẽs limam kẽnga affaire dab yãmb bao limam n ning taoore yɛla b wat n pa roosd kɔ la sã n yaa moẽ sẽn be wãnda fãa yaoodame kɔ yãmba yẽnda yaoodame tɩ maan wãna tɩ tʋʋmã fãa kẽngd wa sẽn segd kɔ la n daana me sã n wa taa yẽ me tʋʋm la rella la n daan dãmbã sẽn be maka yɩll fãa tara bõe ned fãa tara a salaire wa n dɩkd tɩ tʋʋmdã sakd n kɔ yẽ sẽn be be wa la n daana bala n malga montre woto bala n zĩ n getẽ bãmb nengẽ le yaa tawhid l adana la n daana sã wa pẽlga bee misr wa ning bõe ning posda n zĩ n kelgd waazu wa la n daana sẽn sɩnga t'a kupe la kell n maan wãna la a kell n tak yaa takra yembr tẽngã fãa gilli bon yẽ soaba sã n ka pẽ yambã yaa la n daana kõn tak n loog tɩ yẽ yaool n wa kẽed n takdẽ na n zemsame pa na n zems wa la yẽ sẽn na n tar bũmb la wat n zĩ boto wa t'a pa le wa zĩ woto bala n zĩ woto bala n gẽegd n na n tak yaa nebã pa rãnga taab be wa nebã pa rãnga taab be rẽn kɩ tõnd pa tar la n daan sẽn yaa la n daan woto sẽn yaa tɩrg tʋʋm zugu tɩ yaa yẽ a yembale yaa sẽn wa n paama fãa bagade limam me ka sẽn wa n paama soab tɩ tusa n ning taoore daa ning tɩ zemse raa ning meng pa zem tɩ yɩ n sẽosde n yaa woto bala wa bon yãmb la a har yella yãmb n da segd n ges t'a roog wa la yɩ sõma wa yãmb b me get n yaa dẽ la yãmb wa paam limam ninba t'a tar tula la a karem ne leb-leb la tɩ yas n bala wa y na n maana wãna yella yaa woto la n daaname tɩ y paam neda pa mi la n na n takre tɩ b rɩk micro wã n kõ bala ka wa yaa woto la tõnd mi la n daan yaa ned yel sẽn sãam bala tõnd mi la n daan ka yaa wa ned yel sẽn sãam t'a wa misr wã tɩ b kõ micro t'a tak la pa baood n na n bãng sẽn tak to pa baa fʋ yẽ wen tak bala sãra sã n wa be n daoa tɩ b na n maane bʋʋg zugu ne pɛɛmã la lam-palse tɩ b gẽsd la n daana yaa zarbg tɛk tɛk kɔ walla pa neere bʋʋg zugu la b sũ-pĩim la goya la lam-palse yaa la n daan la b baooda sã n wa ta peesg wa yaa limaamã la b kõta b pa kõt la n daane wãnda fãa tʋʋmdã yaala wa la n daana sã n wa reeg nin gilg yãmb t'a limam t'a saad n deesd do bãmba yaa n be yãmb taoor yaa yãmb na n bao y menga yaa bõe kɩ t'a wa deesd do bãmba ka tar sẽn maan wa donc wẽnna maan fãa segl sõngo bon relle yãmb lek malgame wẽnna reegã.